Suafa manu malo tātou li whaola Iesu Keriso. O whalofa whaantalofa atuai, pa ia tele o sia tātou tunu. Mapu maia. Ki ute ma whiau o lenei aso. Hi o tātou Tapuaiga i le atua. O le polo inga fau lenei, o te tu atuai a te utou. I au tau whealofani. A peo na ua lo whantu ia te utou. Ia whealofani fo i utou. I tātou talo mo le ngang pa ia. O māpu mailo no i te ute ma whiau o le nei aso. O mātou o mai e ofu antu le Tapuaiga i la uafia o lo mātou o tua. A ngā lea lo mātou vai vai. Ma le lea ato toa whale nganga. Mua i saili atuai la uafia o nganga pa ia. Fio mai. Te tau toa luaina o mātou tangata Tapuaiga i tō tasi. Pai aile nei Tapuaiga. I le ava ma le minga o te tauai. Ma le whaamaoni a tō toa. Ina ia maua lunga ai le vi inga o lo suafa. Mātou te talo ala ia Iesu Keriso lo mātou wali whaola. Ameni. O le whaitauina o tuspa ia. Tātou whaonga ina. Le matau pole au leo nei vai aso. Tala le leia Iesu Keriso na tusia Mateo. Evangelia Mateo lo na matau pa sifuru ma le valu. A le whai upa e lua sifuru ma le tasi ma le lua sifuru ma le lua. Evangelia Mateo lo na matau pa sifuru ma le valu. A lo na whai upa e lua sifuru ma le tasi ma le lua sifuru ma le lua. O te whaitauina. Whaafonga mai au a fionga pa ia le atua. O nā luane leo pe teru ia te ia. Ua whaapeane. Lea li ie. E anga leanga mai whaafia ea lo uso ia te au. Ma o whaama ngalo ia te ia. Se ia atu fitu ea. O whetara iatu Iesu ia te ia. O te lefa iatu ia te oe. Se ia atu fitu. A ia fitu ngā fulu ni fitu. Pāmanuia mai le atua. I le tātou whaitau. Ma whaalongo longo ia nā whiongo pa ia. Pāmatala mai e lo nā nganga. Minga lo loto lo na whinangalo. Whaitau ma whaalongo ia i le nei Afiafi tū. Maulo na vi inga e whaavavau. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua tolu tasi pa ia. Le tamane alo ma le anganga pa ia. Amene. O se vaenga o le whaitaunga. O le nei Afiafi mai le Evangelia Mateo o le tau pasifuru ma le valu. Ma wa se whiau mo i tātou i le nei Afiafi. O te le whai atu ia te oe. Se ia atu fitu. A ia fitu ngā fulu ni fitu. O se loto whamangalo. O le manatu au tū le nā o le nei Afiafi. O le tūla i mai o le nei mata upu. E pea na fesili ai Peteru ia Iesu. I le manatu o Peteru. O lona tūlanga whaasoo. O le asa unoa mai nei Iesu. E atu tolu. Pe a fua wha te tau le wha mangalo ina e le tua. O anga sala nu tua o ia fitu sa whai mawhile o Israelu. A o lei wha sala ina i lantou e le tua. E pe o le morimau o le profeta o Amosa. E i tai o le Fesilia Peteru. O a fofola e Iesu le fala. Ma wha ta oto au lape. Mo so se kerisiano e whātua tua. Ma tali tonu ia Iesu. Nā te tauli maina ai. Ma tali atu ai ni fe ese a inga. Ni fi naunga.
Se anga salama ni soringa tu la fono. E whaia mai e nisi tangata. Po lea lava le mamafa. A oani a fianga ia oe maau. Ai pe toe salamo foi. Lea tangata pe le ai. Pe toe au ngani mai foi. Mo le fia wha mangalo ina. Pe le ai. O le manatu Petero. Atu fitu. Ua lava lea. Ua le lei. Awa o le fitu o le numera pa ia. Pe itai o le talia Yesu. Na matua whaate ia ila ngona o le so matua. Awaele ni upwe avane ai. Ina ia whai ma wha maunga aloa ia. Pe toi suia ai foi wha avae o tu la fono. Ua uma o na pasia ma wha mawina. Sau noa lo tato wali whaola. O te lefa i atu fitu. A ia fitu ngā fulu ni fitu. O lona winga, pai mai Yesu, ia whaafase lau iwa se fulu. Ona e whaamangalo antu i lo uso i le aso e tas. Ia o le mea mauti noa, e le mawhaia se tasi lea mea. A o le ano liwa na fina ngalo, ia le whaatolu pe whaafitu. A ia whaia pea lava pea, ia so uma ma taimi uma. E anga le anga tuai se tasi ia te oe. O lona winga pea whaamatala ina. Ia lea unoa. O na tātou whaamangalo atu ia anga le anga mai. O le talia Yesu. E wheso o tai le leia ma tausanga whaasapati e whaase lau iwa se fulu. Na matua fau vale ai le nuo Israelu. Ma whaia mio inosia i fofonga pa ia o le atua. Na whaata whea i Paperonia. O lona whina ngalo. A whai e whaase lau iwa se fulu tausanga. O anga le lei pea ma longo sa ia pea e le atua. Anga salaro na nuo Israelu. E le te tau ea la. Ia pe te ru ma le au soo. Ma so se kerisiano e whaatua tua i le atua. O tangata anga sala umatatou. Ona tau lai le vaai ma whaatahua. E longo sa ia ai. E whaimata i ala. Le polo inga o sauno i ailo tātou wari i whaola. O se loto whaamangalo. Ia whaia pe lava e lea unoa i aso uma. Ia whaasoa ni manatu se tolu. Mua. O se loto whaamangalo. O le polo inga mai le atua. Petala Yesu. Ia elo whaatu i le atua. I lou loto atoa. Ma lou nganga atoa. Ma lou manatu atoa. Ma lou malosi atoa. O lona lua le nei. Ia ea lo whaatu i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava ia te oe. E lea i lava se tasi polo inga e sili na polo inga. O le fesili, o ai rau tua oi. O le tali, o lo uso a tangata. Le tangata o lo anga le anga mai ia te oe. Maita mai ia te oe. Le tangata o lo fafau se mea ia le anga ai oe. Anto ai ma lo uso o lo whaiau tala. Ma whaaleanga o i istangata. Loutua o i tonu ale nā. Le sau noa ia Yesu. Ia ea lofa. Ma whaamangalo iai. Ai leo le tau i masui. A lofa iai. Ai leo leanga iai. Pai mai Yesu. Wau tau whaalongo na whai mai. E suia le mata i le mata. E sui le nifo i le nifo. Au te whai atu ia te autou. Aua ne ianga leanga autou. Pe te atu i le tangata leanga. Aise na te po mailo ala fauta matau li liu i leanga vale. A fia whaamasino mai an te oilo o futino ave ele o futele. Ai aise mea tau te ti ngai se tasi. Ia ta talo mo ia. Ma whaama ngalo atu iai. Awa a whai tau te le whaama ngalo ina atu anga sala isi tangata.
e le whaamangalo ina o tau e le atua. Ngana tue lua, o se loto whaamangalo mo lo soifua ma lolo ina. O a fianga i le mawhauwhau, e mawhua mai le loto ti ngā po le ita. O na o se anga sala ua whaia mai se tas. A fia la le mawhauwhau, e au ina a fia i ma le malosi o le tino. Ma te lea i se a fianga i lo soifua ma lolo ina. Pe i tai o le mawafo mai, o le loto whaamangalo. E fesoasoa ni tele i lo soifua saunga le mu. E ala le whaafile muina o lo fatu. E lawe i nai oe mai le mai fatu. E whaoso fia i le loto fia ma le file mu. E whaingo fia i ona malolo ma moe le lei. E whaalalo i le toto mawalunga. E ave sea i le popole ma le antua tuwale. E mai se wa fianga i le soifua matua. Nono winga, o se loto whaamangalo, e whaasau ina i tātou mai le tele o ngase tu ngā wa lofi aisi o tātou watunu. E pe o ngase o whatu ngāo. Ma i whatu toto mawalunga, ngungu. Ma isi mau ngase tele pe itai. O le loto whaamangalo, ia lena o na tau talai. A o se tindonga e ala i se whai unga ua whaia ma le loto atoa. E wheliwa inai. Le loto tinga ma le fia tau i masui. Ida ma le manatu e tolu. O se loto whamangalo e tupu mai e le whea alofanu. Ke talai Yesu, amu ia e whatupuina le file mu. Au wai ta uala to ua tali o le atua. Ua lava le whai mamoni au tau whea alofanu. E iloa i le lalolangi au so au tau. A upu apapua ia paulo ia Efeso. Ia tea ma au tau. Upu whaafiu malava. Male le toa, male ita, male le otele. Male upu whaaleanga, a toa male loto leanga. A ia au tau whianga le iai. Ia whe muti vale ai lo au tau alofa. Ia whe whaamangalo ai au tau. Whaapeo na whaamangalo ina au tau e le atua ia keriso. O upu whaihaia le apostono whaia kolose. Ia whe whaapale pole ai. Ma ia whi whaamangalo ai au tau. Ia whaiwa angale angaina se tasi. Whapeo na whaamangalo mai le alii a te au tau. Ia whapea fo i au tau. Au soe, e nua le tua. O le whi au lea, mō le nei Afiafi. O le tua lalo a le tala le lei. O se loto whaamangalo. O se vaila au au ngā. Mo le soifua malolo ina i le tafa tolu o le malosi. I le tino. Le mawhau ma le nganga. A o se au penga malosi foi. E a o au ina ai. Lo uso wanga le anga mai. Ma toe fua te ina ai. E langona ai le loto salamo. E ta ita ina mai ai. Mo lo tanto au nofo le lei. E peo na fio mai ai Yesu. Ina ia tu whaatasia lana whanau. O ia foi wa tanto mawai. E tongi ola ino na toto. O le whaamangalo ina o ngasala. Tu sama le oloa whaulai o lo na lo whatu noa. Wa ia whaafaupu e tele mai ai. Ia i tātou i le poto uma. A toa ma le whautauta. Ina ia maua i tātou le loto whaamangalo ai. Ia manu ia tele malo longa o le nei po. So i fua ono Yesu. Amen. Tanto vi antu i le tua. I lona vi inga e se lau valus fulu. Se lau valus fulu pese. Tato pese ai.
Ua tātou tālasanga, alu whaafetai, na atu e senga ma mamori atu tātou manao I le atua, tātou ifo matatalo I le atua. Le ari e le atua o le langi, le atua siri siri ese, le atua pule au au, le atua mamana, le atua lofa muti muti vale umalava. Ia vi ia whaamanuina, whanene ina lo pa ia malo mamalu eo I le whaavavau. Whaafitai tele lo mātou atua, tai mai le soifua lo nuu, I le manuia ma le file mua le nei Afiafi. Ua māpu mai ngā luenga, lava singa ma whiau ese, awati na e fo I sa whaasanga ia I le nei aso, ia vi ia oe. Awao lo o la lango mau pea, le fo launga lo watunu I o awanga le lei, mai lava yo mātou tai, I le malo ma lau kalesia, nuu ma ainga, ai le Tapuaiga, anai o mātou matua tausi, le au mātutua se o lava I le whanawiti, malo a fua I lau maua, I lau pule whaasoi fua, whaafetai le sosia, ma le tamau ainga whaasoa, I tawhai fia o le ola I le tino le mawhauwhau e maise le anganga. Tai au tuspa ia, wale tō matawina o le ola whaale nganga o lau whanau. Tai lo nganga pa ia, o lo tau tōlua ina, ma whātonu fo lau le ola, ma le soifua o tangata. Siri lava o no Iesu lo mātou whaoletanga, tu mawatu I lau a fio, le viinga le whaamanu le whanetanga, le pule au au, le manama le malosi umalava o le whaavavau. Whaamangalo Samoa mo le tangata, e ola whaatana le ma le so ona whai, le whautauta, ma le whaamaoni. Wa vele maala, ole manatu whaapito, ma ngalo ai le alofa e peo na ia o mai. A wasiri ai o na ngalo, o na whasiri atu I lau a fio ma lau whaasinonga. I nane o le ola solo muringo fio le ola whaatua tua. Ma le whaapai e, I tofi matiute I tawhai fia wa e tofi ai mātou. Ma ua whaatumutumu lima ai, no mātou tautua, I ante oe malau tala lelei. A vea ia, le toto tāua o lo mātou wali o Iesu Keriso. So lo Iesea ia mātou sori ngā tūla whono malawa. Awa le tamai, si sila mai au whonga lofa, ma whamanuia mai si o mātou watunu pele o Samoa. Ma yo nao, se yo nei u. Nia ai ngā manu, e au mātua se yo I whanau. Ia tūpu tele le ola ngā lulue, le sami le lau le ele, ma so se ati na e tua iai. Siri o nā alu lau tala le lei wale so I fua whaale nganga o lau whanau. Ia manuia na tama whanau, ta ape masala lau I Samoa manu mamau. Nia le sāwaringa alo nuu, ta penanga mo fōna tanga o lo loma, o lo au whaaloaloa, le leima manuia I malawe ai nai, nai whaafi tāudi e se o le ola. Whaamai pepesi ma wsuia inga o le tau, ia whaamalolosi ma lo tutele tautua hai, molo vi inga. Lau whaamalolonga I o mamai ma le au mātutua, whaamai se lo wanganga I o mawhatia, ma mawaile lo tō whaanonoa. Lo whamai oi le nei polo o mamalu mai, sili pēr le mamalu o lau o fio, maua se malo longa file mu, moli atu, le soifua e tā pena ai mo fe au le aso fau, ma onga le whanau a o fōringa pēr ia te oe. O mātou te talo ia, whaatasi ma te talo rilo, umai o mātou loto, ia whaia pēr, lou lava fina ngalo a mi o tonu, o le te talo e anatu I le suafu pa ia o lo mātou o li o Iesu Keriso. A o le manuia ma le file mua lau o fio le atu o le tamā. Le lofa siri ese o Iesu Keriso lo mātou o li whaola. Ma le maafutanga tu mauma lo wanganga pa ia. Ia tu mamai le o mātou lunga uma nei. Ma lunga si o mātou o tunu o Samoa. Ma lau whanau umai le lalolangi. Nei o I le whaavavau. Whaavavau lava. Amen.